Do, hwnkhe sara bosor no chini watwi phaikha hwnkhe, obo khe lama o twi kwchaui lama nosto wngwi thango. Hwnkhe chwng chini leaders rok bai malai yaphangwi salaiwi chwng iko chini dara songni aroni iko it koita kwcham naharwi samung kor samung khe da. Hwnkhe mo ki kunu rega rok hotel khaijak tong norok kaisa social work khai tongo? Mo kaisa rega ya, mo social work se. Chwng para miliwi khali manta. Hwnkhe omo hai teibo lama hamya rok tongdo tei kubuni kami rogo, nwng a kamini borok wngkha nwng tamo koboknai? Borok bo haikhe no ang bo kha khaio, borok bo haikhe no uansugwi khlai liya no. Aswk jotono government no to aswk depend khai maya, chwng bo kisa misa khaina nango, chini mama ni twi amswk sana muchungo ta. Hwnkhe norok mo je tak khai tongmani mo kamini bumung khai tamo? Chini mo kami wngkha Silam Thakur para. Bo panchayat ni bising khopjak? Panchayat hwnkhe Uttor Poddobil. Uttor Poddobil. Bono ward nong bwswk? Ward number 2. Ward number 2. Under Poddobil block. Under Poddobil block. Hwnkhe nini sinimung kitsa? Ang sinimung khe Biplab Debbarma. Nwng tabuk tamo rok khlai tong? Ang khe tabuk selected member ni bisingo khoroksa. Bo party ni? Party wngkha chini Tipra Motha. Uttor Poddobil ni chairman.